Өфі қалағында яшәүсе қадірлі тормыш иптәшем, атайыбыз, дусыбыз Хыбетдинов Илдар Таңғатар улын тауған күні. 51 яшы менән ихлас күңелдән құтлап, Башқұртыстан 24 канал аша изге теләктәребезде еткерге теләйбез дип башлана сираттагы хат юлдары. Галәм кояшы менән кеше хезмәте менән күркәмти халык. Илдар Таңғатар улы изге күңелле, кешелекле, ярдамсыл, тырыш, мақсатына ирешүсән ирудаман. Ярдамсыл, талапсыл һәм ғәдел. Шул ук вакытта ябай булуы менән дә хезмәттәшләре, тугандары арасында олы ихтирам казана. Уның кешелеклеге, сабырлыгы, дөньяга изге карашы безнең өчен һәр сак үлге. Тормыштың авыр сагында ла тыныс, баҫалҡы, түҙемле була белә. Атайыбыҙға, тормош иптәшемә, дуҫыбыҙға барлыҡ игелектәре, изгелектәре өсөн олы рәхмәт әйтәбеҙ. Киләсәктә лә беҙҙең ғәзиз кешебеҙ булып йәшәүен теләйбеҙ. Әсәйебеҙ менән татыу ғүмер кисереп, беҙгә улына һәм ҡыҙына матур тәрбиә биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Әлеге көндә лә беҙҙең ғаиләбеҙгә терәк таяныс булып, ҡурсалап, яҡлап ҡына торалар. Хәйер-фатихаларын биреп, шатлыҡтарыбыҙҙы уртаҡлашып йәшәйҙәр. Ғөмүмән, беҙҙең өсөн ата-әсәйебеҙ ҡорған ғаилә һәр ваҡыт үрнәк булып тора. Тормош юлында осраған ҡаршылыҡтарҙы иңгә иң терәшеп, бер-береһенә таяныс булып йәшәйҙәр улар. Ҡунаҡсыллыҡ, татыулыҡ, бер-береһенә ихтирамлы, иғтибарлы булыуы беҙҙең татыу ғаиләнең төп асылы. Беҙҙе һағынып көтөп тороусы ғәзиз кешеләребеҙ булыуына сикһеҙ ҡыуанабыҙ. Тағы бик оҙаҡ йылдар бергәләшеп, шатланып, донъяның йәмен, тәмен татып йәшәһә генә тигән иң изге теләктәрҙе ҡалабыҙ. Ҡәҙерле тормош иптәшем, атайыбыҙ, дуҫыбыҙ, һине күркәм байрамың менән ҡотлап, һаулыҡтың ҡоростай ныҡлығын, ғүмерҙең оҙонон, тормошоңдың ырыҫлы, ҡотло булыуын теләйбеҙ. Киләсәктә лә пар ҡанаттың әсәйебеҙ менән ҡулға-ҡул тотоношоп, именлектә йәшәргә, тормош юлығы тик бәхет ҡыуаныстарҙан ғына торһон дип теләйбеҙ. Бер аҙ моңһоу ҙа ул ҡыуаныста, билдәләүе тыуған көндәрҙе. Кире ҡайтмай бит ул уҙған йылдар, уйландырмай ғына кемдәрҙе. Тыуған көндәр ҡабатланып торһон, хөрмәттәр булһын табында. Ғүмер үрҙәренә менгән һайын, бәхет артып килһен тағыла. Яҡты көндәреңдең һәр бер иртәһе килһен һиңә шатлыҡ нур булып. Ҡайғы хәсрәт һәр саҡ урап үтһен, ҡыуаныстар килһен урғылып тейҙәр иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Нәркәс, улдары Мөхәммәт, ҡыҙҙары Дилара һәм ғаилә дуҫтары. Киләһе йыр ҡотлау ҙа һеҙҙең өсөн яңғырай. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Шул беҙҙең дуҫтар юлы һалған. Ыҙын юлыды кеме һалған. Шул беҙҙең дуҫтар юлы һалған. Ҡунаҡ яйып мәжлес ҡороп боронғоларҙан ҡалған. Ҡунаҡ яйып мәжлес ҡороп боронғоларҙан ҡалған. Ҡунаҡ яйып мәжлес ҡороп боронғоларҙан ҡалған. Шул барлап сыҡҡан сафтарым, аяҡтарым, аттарым, шул барлап сыҡҡан сафтарым, аяҡтарым, аттарым, шул барлап сыҡҡан сафтарым. Атым өсөн һай нишләйем, үтте йәшлек саҡтарым. Атым өсөн һай нишләйем, үтте йәшлек саҡтарым. Шул атым өсөн һай нишләйем, үтте йәшлек саҡтарым.
kise şul arahında bir kara Aklın bulaha uyla para Bulur dünyala kemi kala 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 Bayram bilen dostlar